sian bini nok tangka aboni bagi bo thongla kaisini snamkha bo bini muirok no ratharkha angur butui no bo dalokha tei bo bini khalai bo tiar khalaikha bo bini selengjro no bebago no horkha kamiyung ni tongthai kusukro bo tongwi nohon rui sakha butua rogoro phaithung nei bo sian korino sao phaidi ani samong sa phaidi te ani angur buti dalok jakno nung phaidi butua robai tongyawi thangwi tongdi te simongni lamatui yapri sedi boino hame sanaino khorakhe lachimuk mano borok hamyano phurungkhe mokhango tuisimu siljago boino hame sanaino khorakhe nung nasimisi naisilejaknai sian gnangrono phurungkhe bo nono hamjaknai sinai no phurungdi botei bo sinai borok kahmna phurungdi botei bo kurung ungnai sobrayono kirimase elemni yapha kotharkokno sinilaha hankhe no nung silaha tamni henba sian nini salrokno kabang khlai umor manjui bisi kabang ma kathang tonnai tomung no nung sian kurung unkhe nini bagin kahamango tei boino hamya sakhe sak no maru junai buri butuarok nang nungya kop ego bo mungsa sibusia bobo bujia bo bini dugla ma asugo tei kamiyungni ha kusugrogo asugo sak sakni samungni bagai alamatui lai thangnai rokno bo ringei sao obutuarok oro phaidi sian kuri bororno bo sattiru khogei nungmani tuikhe kutui tei khogei samani maikhe kotho tamukhe aro kuthui roksi tongo hwnei borok sia bini nogo habnai rok tabuk beba hakoro mangse hwnei borok sia poito khayo o video ni bisingtei mungsa sak srumung mankhana nei